guys, aku kan punya 2 squishy ya. Mereka berdua tuh lumayan slow, cuma aku mau slowin lagi kayak squishy mahal gitu di Toys Kingdom. Terus kayak di ya kayak yang bagus-bagus kayak Hachimi gitu. Yang ini tuh terus yang ini tuh harusnya lebih slow dari yang ini, cuma yang ini tuh aku udah masukin freezer dan gak awet dia, soalnya dia makin lama makin gak slow gitu loh. Dia makin lama itu makin kesemula. Yang ini aku belum masukin gitu, ya lebih lembut, lebih bagus juga dari yang ini, soalnya dia robeknya itu dikit, sedangkan itu yang ini tuh hampir robek gitu semuanya tuh. Itu punya banyak squishy, cuma udah dibuang. Aku soalnya dulu aku nggak tahu apa itu koleksi squishy, jadi aku mau cari biar dia awet. Squishy sampai awet gitu, sabar ya. Katanya masukin ke kulkas sampai berapa hari gitu. Aku kayaknya pengen. Ya, ada tuh sabar, itu dijemur aja kak supaya slownya permanen. Dicuci squishy-nya, jemur 2 hari, taruh di depan kipas AC selama 2, jangan lupa taruh di freezer. Yaudah ya guys, kita ke semua beneran sih, kalau enggak udah awas ya, takut banget. Kalau dia bohong aku takut. Ini aku pengen banget squishy aku slow, soalnya squishy aku yang semangka itu belum datang, nggak tahu kenapa. Padahal aku itu udah beli dari lama. Sabar ya, aku udah isi nih ya, ini aku udah isi tuh air ya guys, air bening banget nggak, sampai nggak kelihatan di kamera tuh air ya guys, air ya guys, yang bilang enggak udah sampai kayak ini. Aku coba dikit-dikit dulu jadi makin gasol ya. Dah kita cuci dulu squishy-ku, tapi waktu itu aku nggak coba. Disuruh cuci disuruh siniin, dia remes dulu. Ini sabar ya, aku skip dulu. Di sini udah selesai, tapi ini udah afternya, sabar. Itu udah afternya. Tapi jadi kayak rusak gini dong, robe-robe kayak gini. Tuh, sedih banget. Nih, terus dia makin nggak slow gitu loh. Jadi aku sabar, aku keringin dulu. Buang dulu. Ini aku buang dulu, aduh. Awas pecah. Ini kaca soalnya. Sumpah, squishy-nya itu jadi pecah-pecah gitu. Jadi kayak pecah-pecah nggak bagus gitu guys. Tapi aku pengen squishy aku juga slow, soalnya squishy aku yang semangka itu belum datang, padahal aku udah beli dari lama. Sabar ya guys, aku skip dulu. After aku keringin pakai baju dan kalian bisa lihat makin parah tuh, pokoknya nggak ada itu, tapi kayak jadi lebih burik gitu loh. Kalau yang besar ini tuh kurang kelihatan gitu. Yang besar ini tuh kurang kelihatan, tapi gara-gara kita taruh kain jadi makin kelihatan. Oke, langsung aja kita jemur dulu.
Jangan lupa ambil tisu 2 biar dia nggak kotor juga. Soalnya aku mau naik ke atas dulu, soalnya di atas terang banget, terus nggak ada yang curi, nggak ada yang bisa curi juga. Jadi aku pilih jemur di atas saja. Kalau di bawah nanti ada yang ngambil, guys. Yang bilang berharap ada yang mau ambil squishy jelekmu. Ini tuh emang loh, gue sudah semua barang yang jelek maupun bagus masih gitu. Yang bagus maupun jelek diambil, guys, sama adik-adik jahanam itu. Nih, aku jemur selama 2 hari. Nih kita tuh jadi kayak, oh my god, udah gak bagus gitu, guys. Tapi jujur estetik loh, estetik banget, guys, estetik banget. Ini kita ini dulu, jadi kayak slime ya. Ini kita kayak gini, biar jadi estetik banget loh, guys. Ini estetik banget jadinya, oh my god, estetik banget. Kita ini dulu, aku pengen tuh jadi kayak lengket-lengket gitu ya. No tisu, tidak, nggak, aku kesana. Ini padahal tisunya masih dipakai, jadi kotor deh. Udah kita buang aja. Sumpah aku merinding tahu, kayak ke atas gitu, ke atas sini itu kayak merinding banget, anjir. Dia tuh lebih kayak jadi lebih ya Allah, tisuku tidak, nih udah jadi lebih lengket gitu sih. Tapi semoga aja robekannya juga ikut hilang ya, guys. Tisunya ke bawah angin juga, mana di ujung lagi. Duh, gimana sih? Itu pakai apa dong? Ya, aku hati-hati banget. Sumpah aku merinding, cuy. Aku merinding. Sabar guys, aku ini dulu. Ya, mana aku udah tisunya, sumpah. Itu udah kayak gak slow lagi gitu loh, gak slow racing. Kalian bisa lihat. Ya, aku mau nggak slow itu, aku ambil ini, aku taruh situ, soalnya dia tuh lebih panas tuh, jadi kayak lebih lengket gitu loh, nggak slow gitu loh. Nanti katanya masukin freezer juga tuh, jadi kayak yang croissant yang aku bilang itu, jadi kayak yang croissant itu loh, dia nggak slow, kayak squishy yang lebih murah dari ini, lebih under dari ini. Jadi kotor. Ini dari pandangan kalian nggak ada kan, bersih gitu. Tapi ini aslinya kalau di belakang, kalau nggak dilihat pakai mata sendiri, nggak pakai kamera, itu tuh kelihatan banget. Ya aku nih tuh. Ini satu di belakang ini tuh banyak banget di sini, kalian nggak lihat? Ini kita giniin dulu, udah kita sembunyiin dulu, bye bye. Aku udah turun. Ini sumpah ini masih bertahan banget, aku takut squishyku sisa satu ini aja. Yang lain itu stress ball, kalau nggak tambah squishy. Ya udah ya guys, sampai sini dulu ya, lanjut part 2. Bye.